Así quedaron nuestros slime de Bella y Campanita. Así que si quieres otra princesa, comenta qué princesa quieres. I don't want to fall asleep. Este video es solo para personas que tengan pocos seguidores en TikTok. Así que si tienes menos de 5,000 seguidores, utiliza este audio en tu video y quiero que todos en TikTok apoyemos